Võitjaks kuulutame tulemusega 9 tundi, 8 minuti, 29 sekundit, Joosep Tanson, Andreas Pau. Tänase päeva ilmselt lühiseim võistkond sellega, et paadi kulunemise järel suutsin nad süvahabal selle ära parandada ja tuli sellise päris suure auguga paadiga, millen oli Mac Driver Davidiga paigatud finishini välja ja võtsin vaatamata sellele klassivõidu ning esimese 40 kilometrit olid absoluutsed liidrid tänasel 12. tuhande maratonis. Nii et vaieldamatult tänase võistluse ühe värvikaima paariga tegemist on. Ja meil tuleb meie ees siis Joosep Karso, Andreas Pau, Martin Svendrit, Jaanis Palasi, suurik selleks ja Keris Kodeli. Teile suure aplausi, big applaus! Palju õnne selle klassi kolmele parimale võistkonnale, Joosep ja Andreas.